פיין, אונז גיימיר אנהייבן די שיעור וועגן מלכיות אם ירצה השם, און ס'איז שוין געווען צוויי שיעורים אויף זכרונות און שופרות, און ברוך השם די feedback איז consistent מיט וואס ס'איז געווען נעכטן, אז אונז זעמיר א שטיקל צומישט און צוחישט, און okay, און דאס איז א גוטע סימן, ס'איז א סימן אז אונז זעמיר consistent. און ווייטער, איינער וואס האט נישט זאל ערשט לערנען זכרונות, נאכדעם שופרות, און נאכדעם מלכיות, און ערשט דארף מען, ערשט דארף מען פשוט ווערן introduced צו די ideas, און באמת פראבירן צו פארשטיין אין די גמרא און אין די ראשונים, ווי אזוי ס'ארבעט, וואס וואס מ'טוט, און נאכדעם מען מאכן סדר, סדר קען מען טון, אסאך גרינגער צו מאכן סדר נאכדעם, נאכדעם מען מאכן סדר, מ'וועט אויפ clean ען די גאנצע צימער, מ'וועט אלץ אריינלייגן אין די ריכטיגע cubby ווי ס'באלאנגט, און נאכדעם וועט יא מען קענען, מען עס קענען appreciate ן. On that note איז לאמיר נעמען מלכיות. מלכיות פיל איך ווי ס'דא א געוויסע struggle צווישן די חסידים און די מתנגדים, און די מתנגדים זענען זייער busy מיט די יום הדין, זייער busy מורא האבן, און מאכן א גרויסע עסק פון די ספרי חיים און ספרי מתים. און די חסידים זאגן אה, missed the point, ס'איז מלכיות, און מ'איז, און מ'דארף רעדן נאר פון מלכיות. פיין, ווער בין איך צו מכריע זיין צווישן זיי? און אויב יא אפשר וואלט איך געזאגט זענען ביידע wrong, איך מיין, קען זיין דער טאג איז בכלל זכרונות, יום הזיכרון, אבער פיין דאס איז נישט די point, די point איז אז מיך איז א פלא די גאנצע ענין פון מלכיות, איך ווייס נישט ווי ס'איז אנגעקומען אפילו, ס'איז א mystery, meaning אזוי, מ'קוקט אריין אין די חומש, המלך זאגסטו יעדע שבת, איך קוק אריין, איך קוק אריין אין די חומש, איך זע אין די חומש אזוי, זכרון תרועה, זכרון תרועה געבט מיך שוין אן idea אז מען רעדט דא פון א זכרון, וואס די זכרון מיינט האט מען שוין גערעדט לעצטע צוויי שיעורים, און איך ווייס מען רעדט פון א תרועה. so זכרונות און שופרות, איך זע ווי instrumental און ווי ווי central, נישט instrumental, ווי central זיי זענען צו די עצם idea אין די תורה פון פון ראש השנה. יעצט, לכאורה ווי אונז האבן געשמועסט יום הדין איז אן extension פון זכרונות, אין אין any which way, ס'האט א שייכות, און מ'וועט שוין מסכם זיין און מ'וועט צוריק קומען דערצו. לכאורה איז יום הדין, אזוי וואלט איך יעצט געזאגט, איך גיי באלד אפשר change ן מיין mind, איך טראכט יעצט אז איך קען change ן מיין mind, אבער again, לאמיר יעצט, על כל פנים ווי די רמבן לערנט, און ווי די אנדערע מפרשים, לכאורה איז זכרונות איז ווי מ'זעט יום הדין. so יום, so וואס איך ווייס וועגן ראש השנה איז, אז ס'דא א central נקודה פון תקיעת שופר אין ראש השנה, ס'איז דא א נקודה פון זכרונות, מלכיות ווערט נישט דערמאנט אין חומש. און נישט נאר נישט אין חומש, אין גמרא אויך נישט. meaning, ווי, וואס, וואס, וואס מיינט עס? so, ערשט גיימיר, לאמיר איבערגיין די talking points, וואס, again, ווען אונז זאגן מיר talking points, כ'מיין נישט אז זיי זענען wrong, אבער ס'איז זאכן וואס מ'זאגט, talking points מיינט ווען מ'זאגט זאכן און מ'פארשטייט שוין אפילו נישט וואס מ'זאגט אליין. און מ'דארף עס, וואס מיינט דאס איך בין ממליך די אייבערשטער? ווער ביסטו? לאמיר לייגן אלעס אין פערספעקטיוו. דו ביסט ממליך די אייבערשטער, דו שטעלסט דיך אויף, דו ביסט ממליך, די ערשטנס די אייבערשטער מלך, ער איז anyway מלך, וואס איז יעצט געשען? ביסט די ממליך? ביסט ממליך אויף ווי פונקטליך? ביסט ממליך אויף די וועלט? דו ביסט די mayor פון די וועלט למשל? ווען דו ביסט די mayor פון די וועלט, איז קענסטו קומען פון א position of power און זאגן אז דו ווילסט ממליך זיין די אייבערשטער. שרייען א מלך איז, I don't know, it never sat well with me. כ'זאג דיר, פשוט, איך ווייס נישט ווי אזוי צו צו אנקוקן די picture אז איך בין ממליך די אייבערשטער. יעצט okay, איך פארשטיי געוויסע ענינים אין דעם, און דאס גיימיר אויסשמועסן. איך מאך נישט, איך וויל, ס'איז דא עפעס א, ס'איז דא זייער א funny feeling וועגן ממליך זיין די אייבערשטער ווען די אייבערשטער איז שוין מלך, און די אייבערשטער איז אייביג געווען. ווי זאגט מען אן אדון עולם? אדון עולם אשר מלך בטרם כל יציר נברא. לעת נעשה בחפצו כל, אויכעט, אזי מלך שמו נקרא. און ואחרי ככלות הכל לבדו ימלוך נורא. די אייבערשטער איז מלך, וואס שטייט דא איז אזוי, לאמיר עס פשוט טייטשן. אדון עולם, אשר מלך בטרם כל יציר נברא. ער איז שוין געווען מלך בטרם כל יציר נברא, פאר די וועלט איז באשאפן געווארן. נו, אחרי ככלות הכל, נאך ער האט געענדיגט מאכן די וועלט, יעצט איז דא א וועלט, איז לבדו ימלוך נורא, די אייבערשטער איז דאס. ניין, דאס איז יעצט. דו רעדסט פון, ניין, איך רעד לעת נעשה בחפצו כל, I'm sorry, לעת נעשה בחפצו כל, אזי מלך שמו נקרא, ואחרי ככלות הכל לבדו ימלוך נורא, גערעכט, יא, I'm sorry, שכוח פאר דאס. So דאס מיינט אז די אייבערשטער איז פיין. יעצט. אבער obviously די purpose, יא די purpose פון creation איז געווען צו האבן א נברא וואס recognize דאס און און טוט עס actually. גיי אויפן גאס obviously איז דא די עולם ווייסט אז די באשעפער איז קעניג ניין? און okay און דורך דעם וואס דו זאגסט א מלך. און דורך דעם וואס מאך דירה בתחתונים וואס איך פיר מיך אויף ווי א איד וואס איך מאך א קידוש השם. גייסט מיך נישט לאזן קיין שיעור זיי שטיל. איז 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 אזוי יא אוודאי ביסטו גערעכט so אבער אבער איך בעיקר struggle אין די אין די I don't know קען זיין די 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 ערשטנס ס'איז אביסל אין די גמרא exist עס נישט בכלל. חוץ די ווערטער שתמליכוני עליכם. פיין, וואס obviously מ'גייט רעדן פון. אבער בעצם דאס צו זיין א central idea פון ראש השנה, אין גמרא איז דאס נישט די central idea פון ראש השנה, די גמרא די סוגיא פון ראש השנה עכט עכט איז יום הדין. דאס איז די גמרא ראש השנה, דאס איז די נושא פון ראש השנה, די נושא ראש השנה איז אז ס'איז יום הדין, ספרי חיים ספרי מתים פתוחים לפניו, דעמאלטס איז די אייבערשטער דא, עוברים לפניו כבני מרון, דאס איז די סוגיא פון ראש השנה אין די גמרא. אין די מחזור זעט מען שוין א גאנץ א פיינע עסק פון די מלכות, דאס נעמט איבער מסתם, אבער again, די פיוטים are all over the place, אבער דארט זעט מען שוין אז די מלכות איז א גרויסע ענין. פיין, איך בין פשוט, איך בין אביסל stuck דארט אין ממליך זיין די אייבערשטער, וואס מיינט עס אפילו, I don't know. Okay, פיין, אפשר טאקע מ'וועט שמועסן נאכדעם, לאמיך, איז אזוי, וויאזוי ווייסט מען אז מ'דארף זאגן מלכיות? בכלל, וויאזוי ווייסט מען אז מ'דארף זאגן מלכיות אויף ראש השנה? איז די גמרא בלייבט במסקנא, א מורא'דיג אינטערעסאנטע לימוד, יעצט, זיך, וויאזוי ווייסט מען מ'דארף זאגן זכרונות און שופרות? אזוי ווי רשי זאגט אין חומש, ווייל שטייט זכרון תרועה, זכרון אלו זכרונות, שופר, תרועה אלו שופרות. ווי ווייסט, ווי ווייסט מען מלכיות? ס'איז די גמרא א בנין אב, ס'שטייט טאקע נישט ביי ראש השנה. ס'שטייט ביום שמחתכם במועדיכם בראש חדשיכם, איז תקעתם בחצוצרות על עולותיכם ועל זבחי שלמיכם, והיו לזכרון לפני ה' אלקיכם, אני ה' אלקיכם. So, שטייט אין גמרא אזוי. ותקעתם בחצוצרות איז שופרות. והיו לזכרון, זכרונות. אני, שטייט, לזכרון לפני ה' אלקיכם. וואס שטייט נאכאמאל אני ה' אלקיכם? אלו מלכיות. זה בנין אב אז יעדע מאל אז דא זכרונות און שופרות, זאל מיטגיין מלכות. So מלכות בעצם שטופט זיך אריין אין די back טיר. פשט איז ראש השנה איז נישטא קיין מלכות. נאר אזוי שטייט אין גמרא, ס'איז זייער funny. פשט איז אזוי, מצד ראש השנה איז נישטא קיין מלכות. נאר מ'קען נישט זאגן, technically פשוט, מ'קען נישט זאגן זכרונות און שופרות אן זאגן מלכות, זאגט מען מלכות. מ'קען נישט, זה בנה אב בכל מקום, ס'דא א גילוי, ס'דא א בנין אב, און די פסוק ביי ווען מ'רעדט פון א תענית ציבור, יא ווען ס'רעגנט נישט, דארט שטייט על הצר הצורר אתכם, דארט איז דא מלכיות, איז די גראדע די לימוד פון די פסוק איז א וויכטיגע לימוד, ווייל די ראשונים מוטשענען זיך פארוואס אין שופרות זאגט מען די פסוק בכלל, אין שופרות ענדיגט מען צו מיט די פסוק, אז יא וואס זאגט מען אין שופרות? ניין, פארדעם איך רעד די פסוק שטייט אזוי, אין די פסוק פון שופרות שטייט, שאו נא עת לקבץ גלותינו, און מ'וועט קומען און מ'וועט מאכן די קרבנות, כמצוה עלינו בתורתך דמשה עבדיך, וביום שמחתכם ובמועדיכם בראש חדשיכם ותקעתם בחצוצרות. פרעגן אלע ראשונים, פארוואס זאגט מען די פסוק? כ'מיין די פסוק רעדט פון חצוצרות, ער רעדט בכלל נישט פון די תקיעה שופר ראש השנה. איז, און די ר"ן, די ריטב"א, כ'געדענק שוין נישט ווער עס זאגט, די סיבה וואס מ'איז, איז אסאך האבן טאקע נישט געזאגט, אבער די סיבה וואס מ'זאל עס יא זאגן איז ווייל פון די פסוק נעמט מען ארויס מאכן זכרונות שופרות, וועגן דעם זאל מען עס זאגן. Beautiful. גערעכט. ס'איז אה נישט unique נאר. אה ווארט okay. איין מינוט. So אונז גיימער קענען מ'קען עס explore ן. איז אזוי. ווי ווייס איך אז מ'זאגט מלכיות? איך לערן ארויס מלכיות איז אני ה' אלקיכם אז בכל מקום וואס מ'זאגט זכרונות זכרונות און שופרות דארף מען מיטזאגן מלכיות. Okay. יעצט. איז דא א גמרא, די גמרא זאגט אזוי, א ברייתא, ווי איז עס? דף טז, זאגט די גמרא אזוי, אמר רבי עקיבא, so אין די משנה שטייט אז ארבעה פרקים העולם נידון, יא, אויף סוכות אויף די וואסער, עצרת אויף די אויף די פירות האילן, און פסח אויף די תבואה, און וועגן דעם אזוי, אמר רבי עקיבא, לאמיר זען די ברייתא, זאגט די גמרא, אמר רבי עקיבא, מפני מה אמרה תורה הביאו עומר בפסח? פארוואס זאגט די תורה מען זאל ברענגען א קרבן עומר אויף פסח? מפני שהפסח זמן תבואה הוא. אמר הקדוש ברוך הוא, הביאו לפני עומר בפסח כדי תתברך לכם תבואה שבשדות, ברענג מיך א קרבן עומר ווייל קרבן עומר איז תבואה, וועסט מיך ברענגען תבואה, וועל איך געדענקן די תבואה. ברענג מיך שבועות שתי הלחם, ווייל שתי הלחם איז ביכורים, פון די ערשטע זאך וואס זאגט ער, דאס זאל איך שוין בענטשן אלע ביימער פון די ביכורים וואס צייטיגן זיך יעצט. ברענג מיך וואסער אויף סוכות, דעמאלטס וועט זיין א ברכה אויף די וואסער וואס יעצט איז יום הדין. וואס איז די פערדע זאך אויף די ליסט? ראש השנה. איז אויף ראש השנה זאגט מיר הקדוש ברוך הוא, אמרי לפני, בראש השנה מלכות זכרונות ושופרות, מלכות כדי שמחיני עליכם, זכרונות כדי שמחיני לטובה, ובמה בשופר. פיין. איז יעדע איינע פון די פיר פרקים שעולם נידון, איז זאגט די אייבערשטער אמר הקדוש ברוך הוא, יא די אייבערשטער וויל בעצם protect ן כלל ישראל, מען גייט דא דן זיין די גאנצע וועלט, אלע גוים אלע אידן אלע פעלדער, עס גייט זיין א famine אדער עס גייט זיין וואסער, יהיה מה שיהיה, right? איז די אייבערשטער בעצם קומט אריין דורך די back טיר און זאגט פאר די אידן הערטס מיך אויס, ס'גייט דא זיין א א יום הדין, בארבעה פרקים העולם נידון, איז לאמיר עס אויפ set ן אין א וועג ווי דו העסט זיך, ווי דו דו גייסט deserve ן, דו גייסט earn ען אן advantage, און ממילא ברענג מיך וואסער, מיט דעם אז דו ברענגסט וואסער, הביא, גיס וואסער, און די וואסער וועט ברענגן אז איך זאל זיך מרצה זיין פאר ענק. און די זעלבע זאך איז מיט תבואה, די זעלבע זאך איז מיט חיטים, whatever ס'איז. און די זעלבע זאך איז אמר הקדוש ברוך הוא הביאו אמרו לפני אויף ראש השנה מאכט זיך נישט שופרות, די אמר הקדוש ברוך הוא איז אביסל, די אנדערע דריי זענען א דאורייתא, דאס איז נישט פונקט א דאורייתא, מאכט זיך נישט שופרות איז נישט קיין דאורייתא, וואס איז די אמר הקדוש ברוך הוא? אבער פיין. פיין, איז ניין, בעצם איז נישט אזא גרויסע קשיא, דאס איז די perfect example פון א אסמכתא אז די ריטב"א אבער דא איז א ריזיגע וויכטיגע ריטב"א אין די גאנצע סוגיא פון אסמכתא און אגדות חז"ל און דרשות חז"ל, עיין פה, די ריטב"א איז זייער important, די ריטב"א גייט אז מ'טאר נישט, בקיצור, די רמב"ם בדרך כלל זאגט אז אסמכתא איז א, חז"ל זוכן, חז"ל טוען אויף עפעס א דרבנן, און זיי ווילן א גוטע סימן, א גוטע idea ווי זיי קענען זיך אנהענגען אין א פסוק, זאגן זיי א פסוק, זיי מיינען נישט די פסוק, דו מיינסט נישט די פסוק, דאס איז נישט די נושא בכלל. אזוי זאגט דער רמב"ם, אזוי לערנט ער, עס מאכט אז כמה וכמה וכמה ראשונים. דא דער ריטב"א מאכט א ריזיגע ויצעקו, מען טאר נישט אזוי זאגן, עס איז אפיקורסות אזוי צו זאגן, און און ער זאגט עס דא, ווייל חז"ל זאגן אמר הקדוש ברוך הוא, נישט קיין ליצנות, נישט קיין joke, איז ס'איז נישט דאס, נישט דאס מיינט אן אסמכתא, אסמכתא מיינט אז ס'איז יא דא עפעס אין די אין די פסוקים, די פסוקים, בקיצור, ס'איז א מאמר המוסגר, פיין. אמר הקדוש ברוך הוא. אמרו לפני מלכות זכרונות ושופרות אויף ראש השנה, מלכות אשר מכינה עליכם. זכרונות, פיין, במה בשופר? איך פרעג א basic basic simple שאלה. וואס האט, וואס זאגט ער דא? אויב די אייבערשטער זאגט אזוי, ס'איז דא א יום הדין פון תבואה אויף פסח, זאגט די אייבערשטער מיך אויס, אויב דו ברענגסט מיך תבואה פון דיין אייגענע תבואה וואס וואקסט אין דיין פעלד, ווייזטו commitment, דו ווייזט loyalty, דו ווייזט מידך נתנו לך. דו ווייסט די הכרה וואס די אייבערשטער פאדערט ביכורים? וואס איז ביכורים? לאמיר לאמיר, ווייל ס'איז זייער ענדליך צו די idea פון ביכורים אביסל. וואס איז די idea פון ביכורים? לעצטע וואכעדיגע פרשה. ביכורים, כי תבואו אל הארץ, ובנית ואמרת, ללמד שאני כפוי טובה, און איך בין מכיר האדמה אשר נתת לי השם. יא, דאס איז די גאנצע דוגמא, דאס איז די גאנצע נקודה. די נקודה איז ועתה הבאתי, איך ברענג פאר די אייבערשטער מיינע פירות וואס איך האב געהארעוועט אויף אין מיין פעלד, ווייל איך בין מכיר אז דאס איז נישט מיינס, די פעלד איז נישט מיינס, ס'איז גארנישט מיינס, ארמי אובד אבי, איך בין איך בין א איך בין איך בין א nobody, I came from very humble beginnings, און איך בין מכיר יעצט אין מיין גרויסע success מיט מיין ריזיגע פעלד, בין איך מכיר אין מיין humble beginnings און ממילא ווער איך נישט איך ווער נישט וישמן ישורון ויבעט, איך נעם נישט די אייבערשטער for granted, איך נעם נישט די מתנות פון די אייבערשטער for granted, און וואס איז דאס גורם? דאס איז גורם בעצם אז א מענטש קען קומען נאכדעם און און זאגן יעצט עס רעדט שוין נישט פון ביכורים דא יא אבער די די גאנצע השקיפה ממעון קדשך מן השמים וברך את עמך ישראל די די idea אז דאס גופא איז ברענגט א ברכה ווייל מען בלייבט אין טשעק און מען איז מכיר ווי ס'קומט פון און איז דורך דעם וואס דו גיבסט צוריק פון די אייבערשטער און דו ביסט מכיר אז די אז אז אלעס איז די אייבערשטער אזוי ווי דוד המלך זאגט מידך נתנו לך אז אונז געבן דיך צוריק דוד המלך זאגט אייבערשטער וואס קען איך דיך געבן אלעס וואס איך געב איז געב איך דיך וואס דו האסט מיך געגעבן די relationship איז איז דאס איז וואס די דאס איז וואס די אייבערשטער דאס דאס איז מעורר א רחמים דאס איז מעורר א ברכה א שפע א שקיפות right יעצט זאגט די אייבערשטער ס'איז דא א יום הדין פון תבואה. ברענג תבואה, ברענג דיין תבואה, ברענג די ערשטע, נאך פאר דו האסט עס געגעסן דערפון, דאס איז די ווארט, אזוי ווי ביכורים, ברענג מיך די ערשטע תבואה, פאר דו נעמסט א חלק אין דעם, ברענג עס צו מיך, און נאכדעם דאס וועט דיך ברענגען א דין. די זעלבע זאך איז מיט, מיט, דאס איז די עומר, דאס איז די, דאס איז די דאס, און די וואסער אויך איז משהו כעין זה. וואס וואס זאגט מען דא ראש השנה? אמרי לפני מלכיות כדי שתברכיני עליכם, זכרונות זכרונות טובה. עס איז בכלל נישט דומה צו גארנישט. דו האסט גארנישט געגעבן, האסט גארנישט געברענגט, האסט גארנישט געטון, דו זאגסט, דו זאגסט א סידור, דו עפנסט אויף א סידור און דו זאגסט, פארוואס זאל דאס דיך protect ן, פארוואס איז דאס apples to apples? וואס האט איינס מיט, דאס טוט נישט די זעלבע זאך. איך ווייס נישט. ניין אבער ער דארף, ער דארף, דא זאגט ער, דארט זאגט ער נישט דאווען פאר א גוטע יאר אויף אויף ראש הש אויף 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 פסח, ער זאגט געב מיך דיין, געב מיך דיין תבואה, געב מיך דיין זאך, און עס גייט זיין א כמעט א trade, יעצט פארשטייט זיך אויב מען טוט עס בתורת trade ארבעט נישט די גאנצע זאך, עס דארף קומען פון א אמת'ע טיפע הכרה אז באמת מיין תבואה באלאנגט פאר די אייבערשטער. ווער זאגט ממליך זיין איז anything קלענער ווי דעם? אפשר איז די גרעסטע זאך איז קלענער. איז לכאורה מוז מען זאגן, מוז מען זאגן, דאס איז משה זאגט, דארף מען זאגן אז דאס איז פשוט פשט, יא דאס איז פשוט, מען דארף פארשטיין וואס מען זאגט, אז אמרי לפני מלכיות כדי שתמליכוני עליכם מיינט אז אויף פסח וואס איז די דין? פסח די דין איז אויף איז אויף תבואה, איז אויב די דין איז אויף תבואה דארפסטו ברענגען תבואה, ראש השנה די דין איז אויף מענטשן, איז ראש השנה די דין איז אויף מענטשן איז ברענג מיך מענטשן, יא דאס איז וואס די אייבערשטער זאגט, אמרי לפני מלכיות כדי שתמליכוני עליכם, פאר מען רעדט פון זכרונות און שופרות, כל מקום שיש זכרון ושופר, די כמלכיות עמהם, ווייל ווייל דו ווילסט, ברענג מיך עפעס, וואס גייסטו ברענגן? איז אמרי לפני מלכיות כדי שתמליכוני עליכם, די מלכיות איז אז דו זאלסט דיך אוועק געבן צום אייבערשטן, די ערשטע זאך וואס מען טוט ראש השנה איז, מען surrender ט completely צו די אייבערשטער, איך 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 בין די subject פון די דין אויף ראש השנה, מיין בני חיי מזוני, מיין געלט, מיין געזונט, מיינע קינדער, מיין ווייב, דאס איז, מיין גאנצע לעבן איז אויפן טיש ראש השנה, און די ערשטע זאך וואס מען טוט ראש השנה איז, איך איך שטעל זיך ארויף אויפן מזבח און איך זאג באשעפער הנני איך בין דא, אמרי לפני מלכיות כדי שתמליכוני עליכם, that's it! איך בין, איך בין זיך מקריב צו די אייבערשטער. אמרי, ווען איך זאג מלכיות וואס איך טו איז, איך בין ממליך די אייבערשטער אויף מיך. איך מאך נישט די אייבערשטער מלך על כל העולם כולו, לאמיך אפ, יעדער קען די מעשה פון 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 סטאלין, יא מיט די chickens. יא די די אז די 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 קינד אין אין די קלאס אין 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 רוסלאנד, מ'האט געזאגט, יא אין קאמוניזם, וואס איז אויב דו מאכסט א ביליאן דאלער האסט א mansion, וואס איז א ריזיגע mansion, וואס גייסטו טון מיט די mansion? גייסט האלטן פאר זיך? ניין, די mansion גייט מען אוועק געבן פאר מאמע רוסלאנד. און וואס איז אויב דו גייסט האבן א ריזיגע פעלד פון תבואה, וואס גייסטו טון מיט דעם? דאס גייט פאר מאמע רוסלאנד. בקיצור, אלעס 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 איז געגאנגען פאר מאמע רוסלאנד. מען פרעגט וואס טוסטו טון אויב דו האסט האבן א chicken? וואס טוסטו מיט די chicken? זאגט ער ניין, די chicken ווערט דאס. פארוואס? ווייל די chicken האב איך. עס איז זייער גרינג צו רעדן מלוך על כל העולם כולו. יעדער איינער קען מולך זיין די אייבערשטער אין אוגאנדא. דארף דאווענען די אייבערשטער'ס מלכות זאל שיינען אין אוגאנדא. די שאלה איז אזוי, אין דיין קליינע פיצי לעבן, דארט ווי דו ביסט באלעבאס, אמרי לפני מלכיות, די commitment וואס אונז שטעלן מיר זיך אוועק די ערשטע זאך, און דאס מוז זיין פאר מען זאגט זכרונות, ווייל זכרונות involve ט שוין מי יחיה מי ימות מי בקיצו מי לא בקיצו. איז אונז וויל מיר נאכנישט גיין ווייל דו האסט נישט קיין רעכט צו רעדן פון מי בקיצו מי לא בקיצו. אויב דו רעדסט פון מי בקיצו מי לא בקיצו פאר דו האסט established מלכיות, איז דעמאלטס איז איז קומסטו צו די אייבערשטער, דאס איז נישט, יו קענט בי סיריעס, און אויך ווען מען זאגט אמרי לפני מלכיות כדי שתמליכוני עליכם, ס'דארף זיין מיט א אמת'ע conviction אז איך בין בטל צו די רצון פון די אייבערשטער, און anything וואס דו ווילסט טון מיט מיך, מאך מיט מיך, איך האב נישט קיין say, איך האב נישט קיין בקשה, איך האב נישט גארנישט, איך וויל נישט, איך דארף נישט, איך וויל איין זאך, איך וויל דיך represent ן, איך וויל לעבן אזוי ווי דו פאדערסט, און איך וויל אז, און איך וויל טון דאס וואס דו ווילסט איך זאל טון. דאס מיינט, דאס איז, ס'איז א beautiful ריף, די ריף זאגט, די גמרא זוכט פסוקים פאר מלכיות זכרונות שופרות, זאגט די גמרא, ס'האט אלע פסוקים, און די גמרא האט א סיבוך דארט, ווייל ווייל ס'איז נישט דא גענוג פסוקים אין די תורה, זאגט די גמרא שמע ישראל ה' אלקינו ה' אחד, דאס איז מלכיות, זאגט די ריף, זוהי מלכות שלימה, פשוט ער לייגט צו א שיינע ווארט, מלכות שלימה, און איך מיין וואס איז אזוי beautiful וועגן די שלימה איז, ווייל איך מיין דארט איז עס, ס'איז נישט אין אין אלע אנדערע, ס'דא גרויסע שיינע פסוקים אין מלכות זכרונות שופרות, אבער די שמע ישראל ה' אלקינו ה' אחד איז א איז א איז א commitment בכל לבבך ובכל נפשך ובכל מאודך, וואס רעדט וועגן דיך היינט, אז דו surrender סט דיין לעבן, דו surrender סט דיין געלט, דו surrender סט anything וואס דו האסט אין די וועלט, anything וואס איז precious צו דיך, anything וואס דו גייסט בעטן ראש השנה. פשט אזוי, שמע ישראל ה' אלקינו ה' אחד מיינט. און פשוט פשט אין חומש, אזוי ווי די משנה ברכות איז מסביר, אז anything וואס דו גייסט בעטן ראש השנה, געסטו אויף פאר יחוד השם. בכל לבבך ובכל נפשך ובכל מאודך. דאס איז, דאס איז מלכות שלימה. דאס איז שפיץ מלכות. דארט, דארט איז די, דארט איז די starting point פון מלכות. און אן דעם נישטא קיין ראש השנה. און, און, און דאס איז, דאס איז א מורא'דיגע זאך. אמרי לבו, ס'איז דא א יום הדין, אין די יום הדין איז מען דן די well-being פון א מענטש, די people, זאגט די אייבערשטער people, געטס מיך די people, די געב מיך דיך. און דאס איז unbelievable. און נאכדעם בלאזט מען די שופר, און ווען מען בלאזט שופר און מען איז ממליך די אייבערשטער, איז ס'איז נישט, יעצט ס'איז דא א coronation element, ס'איז נישט, ס'איז אביסל אוועקגעלאפן. טראכט נישט פון אזא גרויסע ריזיגע coronation, מען רעדט פון זייער זייער א specific זאך, מען רעדט וועגן דיך, די territory וואס מען רעדט דא פון איז נישט די גאנצע וועלט, ס'איז דיין דיין אייגענע חושים, דיין אייגענע מענטש, דיין אייגענע מלחמת היצר, פשוט אז די אייבערשטער זאל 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 דו זאלסט האבן א relation מיט די אייבערשטער און דו ביסט דו נעמסט אן די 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 דו commit סט צו צו reflect ן די מלכות פון די אייבערשטער. פיין. יעצט אין ספרי איז א beautiful זאך. so איך האב געטראפן די ספרי, ספרי זאגט ממש אזוי, ספרי זאגט אז ר' נתן אומר, הרי כבר נאמר ותקעתם בחצוצרות הרי שופר, והיה לכם לזכרון, זה זכרונות, אני השם אלקיכם זה מלכות. אם כן, מה ראו חכמים לומר מלכיות תחילה ואחר כך זכרונות ושופרות? ס'איז least important, ס'שטייט נישט דא אין ראש השנה, פארוואס זאגט מען עס ערשט? אלא המליכהו עליך תחילה ואחר כך בקש מלפניו רחמים כדי שתזכר לו. דאס איז דאס איז די basics. ערשט זיי מקבל מלכות שמים, נאכדעם איז מקבל מלכות שמים, דאמאלס קען מען רעדן ווייטער. און נאכדעם טאקע קומט מען צו זכרונות פון א אנדערע vantage point, דו קומסט אין א point ווי דו ביסט בטל, דו ביסט נישט, דו ביסט נישט קיין, דו ביסט, דו בעטסט נישט פון א position פון איינער וואס זיצט אין א גרויסע בענקל און זאגט באשעפער געב מיך. נאר פארקערט, איך האב שוין בעצם surrendered, איך האב surrendered צו רצון השם, איך וויל איין זאך, אז אלע זאכן וואס איך גיי בעטן ראש השנה זאל נאר זיין ווייל איך וויל reflect ן דיין רצון, און איך בין מקבל צו טון דיין רצון, און דאס איז די משמעות פון פון ממליך זיין די אייבערשטער, דאס איז די most basic starting point וואו ס'מוז זיך אנהייבן, אן דעם איז נישטא קיין מלכות, דארט הייבט זיך אן מלכות. okay, יעצט, okay, למעשה, איך האב אריינגעקוקט אין די מחזור, און איך האב געזען א terrifying זאך וואס איך האב קיינמאל נישט געזען אין מיין לעבן. ס'איז א תפילה וואס איך ווייס שוין כמה מאל געזאגט. ס'הייסט עלינו. עלינו. ס'איז א תפילה וואס מ'זאגט ראש השנה, beautiful beautiful תפילה. אפשר אפילו וואלט געווען כדאי צו זאגן יעדן טאג נאכן דאווענען, אויב מען קען introduce ן נייע מנהגים. יא, so ס'קומט originally פון אלע, יא. יעצט, יעצט, לאמיר דא, וואס כ'האב, so אזוי, so ס'דא דא, step one, על כל פנים איז, וואס אונז האמיר געזאגט, איך בין ממליך די אייבערשטער אויף מיך. יעצט, ממליך זיין די אייבערשטער אויף מיך, לאמיר, פאר מען רעדט פון עלינו א מינוט, ממליך זיין די אייבערשטער אויף דיך איז זייער important זאך. סוף די גמרא זאגט אז אילו שמים וארץ בהבראם, בהבראם איז אברהם, פארוואס? ווייל אברהם למעשה לא היה מי שקראו אדון ביז עס איז געקומען אברהם אבינו, אברהם אבינו איז דער וואס האט גערופן די אייבערשטער אדון, דאס מיינט אז ס'דא א גאנצע וועלט, און אין די גאנצע וועלט איז די אייבערשטער איז נישט בעל, די אייבערשטער איז נישט באלעבאס, יעצט צו די אייבערשטער איז באלעבאס למעשה צו ער צאלט די bills און he keeps די electricity running, קען זיין, אבער קיין, nobody cares, right? nobody cares, nobody recognize, nobody cares, און ממילא די אייבערשטער בעצם de facto איז נישט די אדון העולם, יא ווייל דו קענסט זאגן אז דו ביסט, און דו קענסט זאגן, דו קענסט זאגן פאר אלע דיינע friends אז דו ביסט, אבער קיינער דא ווייסט נישט אז דו ביסט, יא דאס איז די, קיינער דא, ס'איז נישט, איז נישט represented, אברהם אבינו זאגט אז ויקראו בשם השם קל עולם. וואס? exactly, יא, so ס'דא די מהלך פון אויסלעשן די lights און כאפן, אבער ווילאנג ער האלט נישט ביים טון, און די אייבערשטער האט געזאגט ער גייט עס נישט טון, יא ווייל לא אוסיף עוד איז איז דעמאלטס איז דא א פראבלעם, און די אייבערשטער ווארט ביז ס'וועט קומען אברהם, און אברהם איז געקומען און ער האט מכיר געווען אין די אייבערשטער, און דעמאלטס בעצם איז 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 געווארן דאס represented. יעצט, סוף די ברית וואס כלל ישראל האט מיט די אייבערשטער איז, אז יעדע איד באזונדער האט די אייבערשטער בוחר געווען אז ער זאל אז ער זאל represent ן די אייבערשטער אויף דער וועלט, און די דרך השם לעשות צדקה ומשפט, למען כי ידעתיו, למען אשר יצוה את בניו ואת ביתו אחריו ושמרו דרך השם לעשות צדקה ומשפט. די אייבערשטער'ס version פון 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 צדק און משפט, און און א איד פירט זיך אזוי, represent ער די אייבערשטער אויף דער וועלט. און אונז אלע זענען באקאנט מיט די idea פון אין מלך בלא עם. יא, אז אין מלך בלא עם סוף כל סוף מיינט, און אפילו אויב מען apply ט עס צו די אייבערשטער, דאס מיינט אז ס'איז דא א געוויסע עלעמענט אין מלכות וואס דו דארפסט צוקומען צו די עם. Singularity נישט גענוג. איך רעד נאך, איך רעד נאך יא פון singularity, אין די sense אז ווען, אז מיין input, יעצט אפילו לאמיר זאגן ס'איז זייער קליין, אבער מיין input, מיין, צו די שאלה איז צו די אייבערשטער דארף דיך האבן, איז אוודאי די אייבערשטער דארף דיך נישט האבן, דאס איז נישט די point, אבער אין globally, די רצון השם איז אז ער זאל זיין, אז אז עס זאל זיין ניכר אין די וועלט אז אז ס'איז זיין וועלט, וואס איז א נפקא מינה פאר די אייבערשטער ס'איז זיין וועלט, ווייל וויסן אז ס'איז זיין וועלט איז א גאנץ אנדערע מינע וועלט, ס'איז א וועלט פון morality, ס'איז א וועלט פון אמת, ס'איז א וועלט פון פון צדק, ס'איז א וועלט ווי ס'ווערט אויפגעטון, ווי מענטשן קענען טון הימלישע זאכן פאר הימלישע סיבות, ס'איז א מורא'דיגע, ס'איז א אנדערע מין וועלט, א וועלט ווי די אייבערשטער איז non-existent, איז א chaotic וועלט, א וועלט פון רשעות און אכזריות און anarchy, און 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 אלע שלעכטע זאכן וואס קומט מיט עבודה זרה, און די וועלט פון אברהם אבינו איז איז א וועלט פון דרך השם, וואס דרך השם איז לעשות צדקה ומשפט, so ווען כלל ישראל איז מקיים די תורה, ווען יעדע איד איז מקיים די תורה, וראו כל עמי הארץ כי שם השם נקרא עליך, איז די אייבערשטער, אונז זאלן זאגן, מי גוי גדול אשר לו עם קרובים אליו, און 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 מחוק, זיי האבן חוקים און משפטים צדיקים, ווען כלל ישראל היט די תורה, איז די גאנצע וועלט איז מכיר אז דא דא עפעס אנדערע מין זאך, there are people that got it right. עפעס click ט, און ווען מענטשן זעען עס, עס איז א universal reaction, עס איז א universal reaction אז ווען מענטשן, ווען איינער זעט עפעס וואס click ט, איינער זעט עפעס וואס איז אמת, איינער זעט עפעס וואס איז self evident און ס'איז און ס'איז respectable, איז עס מאכט א רושם אויף אים. און דער רושם, דאס איז דאס איז א מורא'דיגע קידוש השם, דאס בעצם ברענגט אז די אייבערשטער'ס אדזשענדע אין דער וועלט איז ווערט אויסגעפירט. So. וואס? פיין פיין פיין, דאס איז דאס דאס איז down the line, 100%. און די עבירה פון חילול השם איז טאקע דער פראבלעם. די עבירה פון חילול השם איז אז ס'איז גורם מענטשן זאלן זאגן אוי לרבי שלמדו תורה. יא, ראי פלוני שלמד תורה כמה מכוערי מעשיו. דאס איז א גרויסע פראבלעם, ווייל דאס איז ממש קעגן די גאנצע אדזשענדע פון די תורה. דאס מיינט אז בעצם א מענטש קומט צו די מסקנא. יא. So, גיימיר צוריק צו אונזער. גיי מיר צוריק צו אונזערע אונזער דאס. דו קוקסט אריין אין די אין די אין די קוק אריין אין עלינו. So איך וועל דיר זאגן די חידוש דא. די חידוש פון עלינו איז אז ארי, so כמובן ווי האלטן אונז יעצט? אונז האלטן יעצט אז מלכיות אין די זייער basic level איז שמע ישראל ה' אלקינו ה' אחד. און דאס איז, יא, און יעדער פילסט uncomfortable ווייל ס'שטייט נישט די ווארט מלך אין יענע פסוק. אבער דארפסט פילן אזוי uncomfortable ווייל די גאנצע מלכיות ווייסט מען פון די ווערטער אני השם אלקיכם, שטייט דארט אויך נישט די ווארט מלכיות, so קענסט דיך בארואיגן. יא, so השם אלקיכם, השם אלקינו איז perfect, good enough. So יעצט איז איז מלכיות, דאס איז מלכיות, מלכיות שלימה ווי די ריף זאגט, כ'בין אזוי happy מיט די ריף. מלכיות שלימה. יעצט. יא, meaning ס'הייבט זיך אן אויף די מורא'דיגע מורא'דיגע micro level, און דאס איז אמרו לפני מלכיות כדי שתמליכוני עליכם מיינט אז פאר דו טראכסט פון די וועלט טראכט פון גארנישט, טראכט פון דיך, טראכט פון דיין לעבן, דיין ווייב, דיינע קינדער, דיין שבת טיש, דיין דיין קביעות עתים לתורה, דיין מלחמת היצר, טראכט יעדע פלאץ ווי קאצקער רבי זאגט ווי ווי די אייבערשטער דארט ווי מ'לאזט אים אריין, ווי האלטסטו ביים אריינלאזן די אייבערשטער? איך טראכט פריער פון אוגאנדא, יא? כאילו אז איך שטיי דא און איך זאג די אייבערשטער דו ווייסט די אייבערשטער איז קעניג אין אוגאנדא און אלע מענטשן אין אוגאנדא קוקן מיך אן משוגענער ווער ביסטו בכלל גיי צו אלע רוחות ווער האט דיך געפרעגט right? So so בעצם איז יעדע מענטש האט אוגאנדא אין זיך פשט אזוי מיין יא לעיקוואוד לאמיר עס רופן מיין central שטארק area ווי דארט איז די אייבערשטער מלך על כל הארץ איז מיין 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 דף צופרי, מיין פילטער אויף מיין phone, מיין לבוש וואס איך בין מקריב ווען עס איז מיך נישט uncomfortable, מיין מוסדות פרומע וואס איך צאל טויזנט מאל שכר לימוד, דארט איז ווי די אייבערשטער איז מלך. און נאכדעם יעדער איינער האט א אוגאנדא ווי דארט focus ט מען נישט, און דארט איז כאילו דארט איז די אייבערשטער נישט פונקט מלך. So זאלסט וויסן אז דו האסט אסאך unconquered territories, וואס ווען דו זאגסט אמרו לפני מלכיות און דו זאגסט מלוך על כל העולם כולו בכבודך, איז טו מיר א טובה רבי, קוק טיף טיף אריין דארט אין דיין אייגענע כל העולם כולו, און קוק צו צו דו האסט נישט עפעס איבעריגע territories וואס די אייבערשטער האט נאך האט נאכנישט דארט איז נישט represented. און די עיקר עבודה פון מלכיות, די מלכיות שלימה, איז בכל לבבך ובכל נפשך ובכל מאודך, דאס מיינט אלע זאכן וואס דו גייסט בעטן פאר אין זכרונות. ביסטו גרייט עס אויפצוגעבן פאר די אייבערשטער, אוועקצואווארפן פאר די אייבערשטער, ביסטו גרייט צו דינען די אייבערשטער דורכדעם? דו ווייסט וואס? יעדער איז גרייט אוועקצואווארפן, יא, די gun צום קאפ, אוועקווארפן אלע געלט, נישט ארבעטן שבת, לאמיר, קען זיין, אונז רעדן מיר נישט פון דעם, אונז רעדן מיר, טון וואס דו דארפסט טון, יא, ווארף נישט גארנישט אוועק, plain, טו וואס דו דארפסט טון, ביסט גרייט עס צו טון? דאס איז די ערשטע עבודה אין מלכיות. יעצט, למעשה אבער, קוק, עלינו, לאמיר לייגן עלינו side to side מיט על כן נקווה לך. So אזוי, וואס איז עלינו? עלינו איז ווי די איד שטעלט זיך אויף מיט א מיט א מיט א דו האסט מיך זאגן וועלכע position זיין רוקן שטייט, okay? ער זאגט אזוי, עלינו לשבח לאדון הכל, אונז דארף מיר דאנקן די אייבערשטער, לתת גדולה ליוצר בראשית, פארוואס? שלא עשנו כארצות, לא שמנו כמשפחות האומה, אונז נישט געמאכט אזוי ווי די גוים, פארוואס? שלא סמכו כהנים גדולנו כל המונם, אונז זעמיר נישט אזוי ווי זיי, אונז זעמיר, פארוואס שהם משתחווים להבל וריק, זיי זענען משתחווים להבל וריק, מתפללים לאל הישועה, מען שפייט נאך אויכעט, יא? so, so, אונז זעמיר superior, לאין ערוך, יא? שלא סמכו כהנים גדולנו כל המונם שהם משתחווים להבל וריק מתפללים לאל הישועה, ואנחנו, here's די contrast פון די שהם מיט די אנחנו, שהם להבל וריק, ואנחנו, משתחווים מודים למלך המלכים, אונז זעמיר די best, אונז האמיר אנטדעקט די זאך, און אונז זעמיר נישט אזוי ווי זיי. okay? אונז דינען מיר די אייבערשטער, די אייבערשטער איז איין אות. okay. על כן, וואס איז די, וואס איז די מסקנא דערפון? נקווה לך ה' אלקינו, לראות מהרה בתפארת עוזך, אז וואס, וואס איז די vision? די vision, די תפילה, דאס איז יעצט, וואס איז די תפילה? להביא גדולים למנות וליום קרית גרייסן. וואס איז די, וואס איז די דאס? לתקן עולם המלכות שדי, דאס זאל זיין א תיקון העולם. וכל בני בשר, כל בני בשר יקראו בשמך. להבנית זרעך כל רשעי ארץ, יכירו וידעו כל יושבי תבל, כי לך תכרע כל ברך, תשבע כל לשון לפניך השם יקרא בכבודי. ווי זענען מיר געווארן אזעלכע universalists? די כאפסט ווי זענען מיר דא געגאנגען? זענען מיר געגאנגען דא פון א superiority און איבער מענטש וואס וואס אונז זעמער די best און יעדער איינער איז cockroaches, שהם משתחווים להבל וריק מתפללים לאל הישועה, און אונזער גאנצע תפילה איז באשעפער נעבעך די מענטשן please איך ווארט אויף די טאג וואס ס'וועט קומען אז די רשעי הארץ זאלן דיך דינען. that's all I can hope for, איך קען נישט envision ען א אנדערע future, מיין בעסטע future איז אז אלע די רשעי הארץ זיך יעצט געשפיגן אויף, by the way זאלן דיך די סדירים אין אשכנז זאלן דיך נאך זאגן אז להבל וריק איז בגימטריא ישו מוחמד, יא? וועגן דעם זאגט מען להבל ולריק, מען לייגט צו א למד ביי די לריק אז ס'זאל זיין בגימטריא מחמד, מ ח מ ט, okay? so דאס איז זייער וויכטיג, דאס איז צוזאמען מיט די שפיי כידוע. so, אונז קומען פון א עלינו, שהם versus אנחנו, ווי אונז זעמער בעסער און אזויפיל דאס, און נאכדעם, פלוצלינג, ס'איז דא דא א transition, אבער אבער א radical transition, ווי אונז זוכן מיר בכלל נישט פארקערט, די די איינציגע זאך וואס אונז זוכן איז צו פארלירן די superiority, איך וויל נישט זיין superior, איך וויל כל רשעי הארץ, כל בני בית יקרא שמך, און איך וויל ויקבלו כולם את מלכותך, ותמלוך עליהם, עליהם, מהרה לעולם ועד. כי המלכות שלך היא. ס' sound ווי ווי אונז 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 זעמער מכיר אז יעצט איז די אייבישטער אלהי ישראל און it works for us, ס'מורא'דיג, meaning איך בין, פאר מיך ארבעט עס, פאר מיך ארבעט עס צו די point אז ווען איך קוק אויף די גוי, פעך, שיכור איז א גוי, יא יא, פעך, איז א דרעק, okay, whatever, איז א איז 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 נידריג, ער ער לעבט א immoral לעבן, א debased character, האט נישט קיין גארנישט, איז א שטיק paganism, heathenism, גארנישט, ס'איז גארנישט דא דארט. ס'נישט דא קיין צדק, נישט דא קיין משפט, נישט דא קיין אמת, נישט דא קיין תורה, נישט דא גארנישט. און אונז, אונז זעמער מורא'דיג. און און נאכדעם די איד שטעלט זיך אוועק און ער טראכט, אבער וואס איז מיט די אייבערשטער? so איך בין okay, וואס איז מיט די אייבערשטער? און מ'הייבט אן דאווענען פאר די אייבערשטער. פארגעס אין מיך, איך בין גוט, ווייסט די איד זאגט פאר די אייבערשטער מצידי, איך בין גוט אז איך זאל זיין, ווייסט יעצט האב איך מער צייט, איך קען אריינגיין מיט א קוויטל, נישט דא, ווייסט ווען עס איז דא ווייניגער חסידים האב איך א קערצערע line. אבער דאס איז פאר מיין, כאילו פאר מיין selfish agenda, מיין selfish נגיעות. אבער ותמלוך עליהם מהרה לעולם ועד כי המלכות שלך היא, אלוהים אתה בכבוד. exactly. ס'איז מורא'דיג, ס'איז כאילו מען דאווענט פאר די אייבערשטער אז די אייבערשטער סוף כל סוף האט יא האט אן האט האט יא א vision, און ווי לאנג אין די וועלט איז דא רשעי הארץ זענען נישט מכיר אין די אייבערשטער, איז די אייבערשטער'ס מלוכה compromised, און די אייבערשטער'ס agenda so to speak, און די agenda פון צדק און משפט און אמת און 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 אז די וועלט זאל זיך פירן אין א וועג וואס reflect זיין רצון, אז דא מענטשן בעלי בחירה וואס מאכן די ריכטיגע choices פאר די ריכטיגע סיבות, און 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 זיי ברענגן אראפ געטליכקייט אויף דער וועלט, דאס אונז וויל מיר, אונז ווארטן אויף יענע טאג, אונז ווארטן אויף יענע טאג ווי אונז גיימיר נישט זיין special. און דאס איז א א transition וואס ס'הייבט, יעצט again, ס'מוז זיך פארשטייט זיך אנהייבן מיט א עלינו. so דאס זאג איך, אפילו עלינו און על כן נקווה לך זענען אזוי diametrically opposed אין די attitude, פון די superiority צו די universalism, אבער אבער די transition מוז קומען אזוי, ס'מוז זיך אנהייבן, ווייל איינער וואס וואס הייבט גלייך אן און ער זאגט די אייבערשטער זיין קעניג אויף די גאנצע וועלט, איז אוודאי זאל די אייבערשטער זיין קעניג אויף די גאנצע וועלט, עס קאסט דאך נישט קיין געלט. איז אבער אויב ס'קומט פון א position אזוי אז איך האב. און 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 זעהן מיר דאס אין תנך, אין תנך זעהן מיר דאס אסאך, מ'זעהט ביי אין ישעיה, לעצטע וואכעדיגע הפטורה, all the way at the end פון ישעיה, וואס שטייט דארט? קומי אורי כי בא אורך, וכבוד השם עליך זרח, כי הנה, החושך יכסה ארץ וערפל לאומים, ועליך יזרח יזרח השם, וכבודו עליך יראה, אז אז די אור, די אור פון די אייבערשטער איז זורח אויף די אידן, און די גאנצע וועלט איז פינסטער, און פאר די אידן איז לעכטיג. so ס'איז דא א געוויסע השראה, ס'איז דא א געוויסע געטליכקייט, ס'איז דא א געוויסע אור וואס כלל ישראל האט און די גוים האבן עס נישט. און וואס גייט געשען? והלכו גוים לאורך, און מלכים לנוגה זרחך. און וואס דאס טוט אויף בעצם איז, אז די גוים עפענען זיך די אויגן און זיי זעען okay, ס'איז דא עפעס דארט, ס'איז דא עפעס אין אנהייב ישעיה פרק ב' שטייט די זעלבע יא, אז אלע גוים וועלן קומען זיי וועלן זיי וועלן ארויפגיין קיין הר השם, און ס'איז א idea וואס ביי ישעיה איז זייער central, די די בית יא ואל יאמר בן הנכר הנה הבדילני השם מעל עמו, ניין, כה אמר השם, פארקערט, ביתי בית תפילה יקרא לכל העמים, די רצון, כאילו די תכלית אין די בריאה איז אז אוודאי די וועג ווי אזוי דאס געשעט איז אז די אייבערשטער האט בוחר געווען way back in the day האט די אייבערשטער בוחר געווען כלל ישראל און זייער דזשאב איז באמת אז זיי זאלן זיי האבן א ברית מיט די אייבערשטער און די אייבערשטער האט איז משרה זיין שכינה אין כלל ישראל און ער גייט צוזאמען מיט כלל ישראל און ווען אונז היטן אונזער ברית מיט די אייבערשטער ווען אונז היטן די תורה אין ארץ ישראל אויף א העכערע אופן איז דעמאלטס וואס דאס איז דאס האט א trickle down effect אויף די גאנצע וועלט און דעמאלטס די גאנצע וועלט ווערט נתעלה און די גאנצע וועלט ווערט ווערט געטליך והלכו גוים לאורך והלכו גוים נישט לאור השם לאורך צו די אור וועלכע אור? יעצט לאורך כלל ישראל האט דאך נישט קיין אור אונז האבן דאך געזאגט א מינוט צוריק אז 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 די כי הנה החושך ועליך יזרח השם נאר עס איז עס איז די די אור השם איז radiate פון כלל ישראל, דאס איז די אור וואס די גוים זעען, אבער ס'מוז so so ס'מוז זיך אנהייבן ביי דיך, ס'מוז זיך אנהייבן אין א point ווי דו איד שטעלסט דיך אוועק און דו נעמסט דיך אן מלכות שלימה, און דו זאגסט שמע ישראל ה' אלקינו השם אחד, און דו ביסט proud, דו ביסט proud to the point אז עלינו לשבח, נישט אז די אייבערשטער זאל מיך דאנקן ווייל אין מלך בלא עם און איך טו די אייבערשטער א טובה אז איך לייג תפילין, ניין! עלינו לשבח לאדון הכל! איך דארף דאנקן די אייבערשטער אז איך לעב א לעבן פון אמת און איך לעב נישט קיין לעבן פון שקר! וואס איז אזויפיל מענטשן עני רצון ואין רעים משכימים ואין משכימים? עלינו לשבח סתם אזוי אפילו די ווארט עלינו איז אזוי heavy! טראכט וואס די ווארט עלינו זאגט! די ווארט עלינו זאגט איז אז די אייבערשטער זאגט נישט כח! די אייבערשטער גייט צו אלע רוחות, I don't need you! You're lucky אז דו האסט גענומען א חלק אין די אמת, you're lucky אז דו האסט אשר בחר בנו מכל העמים, והבדילנו מן התועים ונתן לנו תורת אמת וחיי עולם נתן בתוכנו, איך דאנק די אייבערשטער איך לעב א לעבן פון אמת, איך לעב א לעבן פון תורה, איך לעב א לעבן פון תכלית, מיין לעבן מיינט עפעס, מיין היינט מיינט עפעס, מיין מארגן מיינט עפעס, ריכטיגקייט מיינט עפעס, ס'מיינט עפעס, מיין לעבן מיינט עפעס, און וועגן דעם עלינו לשבח, וועגן איך האב געזאגט מלכיות כי לה' אלקינו עליכם איז עלינו לשבח לאדון הכל. און קוק אויף יעדער איינער וואס לעבט נישט אזא לעבן, קוק ווי פוסט און וויסט און הבל וריק טו, קוק ווי פעך ס'איז, און מ'שפייט. און נאכדעם האסט געענדיגט שפייען, און דו ביסט אזוי proud ווי בעסער דו ביסט פון יעדעם איינעם, און יעצט א מינוט טראכט, געוואלד געשריגן. וואס וועט זיין, וואס וועט זיין מיט די אייבערשטער? פארגעס וואס וועט זיין מיט די גוי, איך קער נישט וועגן די גוי, איך קער וועגן די אייבערשטער, און די אייבערשטער'ס מלכות, סוף כל סוף דארף זיין represented, יעצט, דאס טוט מען נישט ביי זיין א missionary, איך בין נישט קיין missionary. וואס? Right, די צווייטע, איך דארף נישט גיין, איך בין נישט קיין missionary. וואס איך דארף טון איז, exactly, ווייל קיינער קאווע דיך אפ. וואס איך דארף טון איז, איך דארף באמת לעבן true צו מיין ideals. איך דארף לעבן true צו די תורה, איך דארף זיין א איד וואס טוט וואס איך דארף טון, ועליך יזרח כבוד אור השם, און ועליך יזרח השם, און נאכדעם והלכו גוים לאורך איז א natural, איז א natural עפעקט פון דעם, פון דעם phenomenon. אה, ס'איז על כן. יא. Okay, so מ'זעהט אז ס'דא א, און די אמת איז, און פון דארט קומט טאקע ראש השנה צו צו א גאנץ אנדערע מין מלכיות. ס'הייבט זיך אן טאקע מיט א מלכיות שלימה פון שמע ישראל השם השם אחד, אבער ס'ענדיגט זיך מיט וידע כל פעול כי אתה פעלתו ויבין כל יצור כי אתה יצרתו, דאס איז מורא'דיג universal. דאס איז באמת אז די אייבערשטער איז יעדע יעדע זאך אין די וועלט זאל שרייען געטליכקייט, אז די גאנצע וועלט זאל זיך פירן און ס'זאל זיין א אנדערע מין וועלט, אונז דארף מען פארשטיין אונז וואלט מיר געווען אונז זענען members אין א אנדערע מין וועלט, אויב אונז זענען אונז אונז לעבן אין א אנדערע וועלט, א וועלט וואס איז וואס איז געטליך און א וועלט וואס איז נישט געטליך. So דאס איז זיכער mandatory אז מלכות איז split אין צוויי. לכאורה, און קוק אריין אין די פסוקים אויך. עס זעהן. יא. יא, דארט איז, so, פיין, מען דארף אדורך גיין, און אויך די פסוקים פון מלכיות אויך, ס'דא פסוקים וואס רעדן נאר פון כלל ישראל, ס'דא פסוקים וואס. און מען דארף זען צו ס'איז דא דארט א געוויסע מהלך. דו קענסט please אנצינדן די air conditioning משך? זייער הייס דא. על כל פנים איז יעצט. okay, לאמיך אריין, פאר איך, ס'איז דא א אינטערעסאנטע נקודה. די גמרא זאגט, די נעקסטע גמרא ראש השנה נאך אמרו לפני מלכיות, זאגט די גמרא אזוי, אמר רבי אבהו, מפני מה תוקעין בשופר של איל, אז וואס איז די לשון הגמרא? אמר כדי, אמר הקדוש ברוך הוא, תקעו לפני בשופר של איל, כדי שאזכיר לכם עקדת יצחק בן אברהם, ומה לי עליכם כאילו עקדתם עצמכם לפני. יעצט, וואס די גמרא טוט מיט דעם, נישט וואס די גמרא, וואס די סידור טוט מיט דעם איז, אז דאס איז א ענין פון זכרונות, right? ווייל מען געדענקט די מעשה פון די עקידה, וועגן דעם איז וואס איז די גאנצע ברכה פון זכרונות איז זכור לנו ה' אלקינו את הברית זכות אשר שבועה אשר נשבעת לבז ב עקידה אשר כתוב ינהג המזבח, פיין. יא, אז דאס איז זכרונות, די אייבערשטער זאל געדענקן די דאס. די זכות פון די עקידה. אבער יאך מיין אז אז מ'קען אפשר זאגן בדרך אפשר אז ס'איז נישט קיין דין, ס'איז נישט קיין דין, ס'איז נישט קיין ווארט, ס'איז נישט קיין ווארט אין זכרונות. וואס הייסט, פארוואס מעלה, וואס הייסט אזוי? ס'איז דא זייער א אינטערעסאנטע statement דא, break it down, ווייל איך מיין אונז ווערן פארלוירן אין די ערשטע חלק פון די statement. וואס שטייט, וואס זאגט דער statement? אמרו לפני מלכיות כדי שתמליכוני עליכם. זכרונות, ניין, אונז זענען שוין א אנדערע, אונז זענען שוין א אנדערע גמרא. די נעקסטע גמרא, יא, אמר רבי אבהו, מפני מה תוקעין בשופר של איל, כדי, וואס זאגט ער? כדי, אמר הקדוש ברוך הוא, תקעו לפני בשופר של איל, כדי שאזכיר לכם עקדת יצחק בן אברהם, ומה לי אני עליכם כאילו עקדתם את לפני. און דאס דאס דארף באדערן. וואס האט דאס צו טון איינס מיטן צווייטן? דו קענסט נישט גענוג מענטשן וואס זייער טאטע זענען געווען וואוילע מענטשן און די קינדער זענען פרא אדם'ס. און דאס איז אונזער case. יא, וועגן אונז בעצם אונז זעמער פרא אדם'ס, און א כמונים, איך, I talk for myself, אבער. ס'איז דא א unique זאך ביי די עקידה ווי די אייבערשטער האט קלאר בי נשבעתי הנה השם כי יען אשר עשית ו. איז וואס? איך גיב מיר סתם אסאך קינדער! ארבעט זיך אויך, חשבון. אז וואס? די גמרא זאגט אז כאילו דיך, די אייבערשטער קוקט דיך אן, די אייבערשטער קוקט דיך אן פון so איך מיין אז דאס איז נישט קיין, דאס איז נישט קיין דין, דאס איז נישט קיין דין אין זכרונות, דאס איז א דין אין מלכיות. די גמרא זאגט אז אזוי, אז ווען אונז בלאזן שופר צו מלכיות, אונז האמיר געזאגט השם תלכיני עמליכם, און ס'קומט א איד און די איד זאגט באשעפער איך בין דיך ממליך אויף מיך, זאגט די אייבערשטער דו ווייסט ווער איז געווען די ערשטע מענטש וואס האט דאס געטון? דיין זיידע יצחק בן אברהם, דארט ווען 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 עקידת יצחק ווי אברהם אבינו געזאגט הנני, און אברהם אבינו האט טאקע אלעס אויפגעגעבן איז די מלכ די אקט פון מלכיות איז reminiscent פון עקידת יצחק. דאס איז דא א מורא'דיגע link צווישן מלכיות און זכרונות, ווייל שטייט קלאר אויך אז מ'זאל געדענקען די. אוודאי, איך בין מסכים, זכרונות גייט, זכרונות בכלל גייט אדורך די, איך בין מסכים, אבער מיין שאלה איז, איז די זכרונות א זאך וואס באלאנגט אין ברכת זכרונות, וואס, קוק אריין אין אלע אנדערע פסוקים אין זכרונות, ערשטנס די עקידה ווערט בכלל נישט דערמאנט אין די פסוקים דארט, און ס'קומט נישט אריין דארט. איך מיין די נאטירליכע פלאץ פון דעם איז אין די ענין פון כדי שתמליכוני עליכם. און ווען א איד איז ממליך די אייבערשטער אויף זיך אינגאנצן אזוי ווי ס'ברויך צו זיין, אמרו לפני מלכיות כדי שתמליכוני עליכם איז דאס איז כאילו עקדתם עצמכם לפני. ווייל איך די אייבערשטער כאילו אז איך ווייס אז ענק האבן אין ענקער DNA אז דו ביסט טאקע גרייט זיך מקריב צו זיין פאר מיך, און ווען דו זאגסט כדי שתמליכוני עליכם you mean it, און דאס איז מעורר א געוואלדיגע זכות. פיין. יעצט אזוי. איך געזען אינטערעסאנטע זאך. so אונז גיימער צוריק בעצם צו די. רב סעדי' גאון זאגט, אונז האבן נעכטן געזען אז ווען, so ס'איז דא אפאר elements אין מלכות, פון שופר, יא מ'גייט צו די ובמה בשופר, יא אזוי ווי מ'האט נעכטן געזען, אז דאס מיינט, ובמה בשופר מיינט אז די שופר expressed די idea פון מלכיות, יא דורך די שופר זאגט מען מלכיות, דורך די שופר זאגט מען זכרונות, יא אזוי האט מען נעכטן געזען. ווי אזוי איז מען ממליך דורך א שופר? אזוי ווי מען טוט. ס'איז דא פארשידענע settings ווי מען זעט אז ווען ס'איז דא א מלך איז דא א שופר. so מען זעט איין setting איז בחצוצרות וקול שופר ראיה לפני מלך השם. פיין, ס'איז א חלק פון די parade. אבער נאכדעם איז דא נאך א element, און דאס איז א coronation. יא, אונז האבן געזען אז דאס זענען בעצם צוויי אנדערע זאכן. יעצט by the way א cor so ווי זעט מען די coronation? וואס זענען די פסוקים וואס די ראשונים ברענגען פאר די coronation? ווייל ס'איז צוויי אנדערע זאכן. ס'איז דא א מלך וואס האט א band, וואס האט א changing אין די guards, און דארט זעצט מען מיט א drum, און מאכט מיט א trumpet. דאס איז, דאס איז הלקאה בשופר, בתקיעת שופר, no problem. דאס איז okay, איך בין גוט מיט דעם. איך רעד דא פון א אנדערע מין מלכיות. יא, ס'איז דאך דא א חילוק צווישן זיי, ס'איז נישט די זעלבע זאך. די מלכיות פון א coronation, דאס איז פון זאגן א מלך, עס איז נישט פשט אז עס איז אין front פון די מלך און accept ן די מלך אויף זיך, ניין, דאס איז בעצם ממליך זיין די מלך, כאילו די אייבערשטער קומט יעצט אן, און דאס איז די anniversary, דא איז וואס טולי האט פריער געזאגט, אז דא איז אן element פון anniversary, אז היות ראש השנה איז די ערשטע טאג פון די בריאה, ראש השנה איז די anniversary פון זכרון ליום ראשון, זה יום תחילת מסכת זכרון ליום ראשון, איז דאס איז די anniversary, און ממילא דא, דאס איז א אנדערע מין, דאס איז ס'איז א אנדערע מין שופר, ס'איז א שופר וואס זאגט אז איך בין דיך ממליך, ס'איז נישט אז איך בין מכיר אין דיין מלכות, ס'איז נישט אז איך accept דיין מלכות, ס'איז אז איך בין דיך ממליך. ס'איז זייער א אנדערע זאך, right? איינס איז אז דו אליין לשבח כדי דו ביסט grateful צו אויכעט קענען בלאזן דיין קליינע שופר און ממליך זיין די אייבערשטער אויף דיך, און די אנדערע איז אז דו ביסט דער וואס מאכט די cannon דארט ביי די inauguration, אז דא א גרויסע cannon, דער שופר איז דער cannon, right? ס'זעצט, ס'בומט, די, און דאס איז א statement אז אונז יעצט האבן ממליך געווען די אייבערשטער. וואס זענען די פסוקים פאר דעם? ס'איז דא פסוקים ביי שלמה, איז אנהייב ספר מלכים, איז אנהייב ספר מלכים שטייט אז אז מען געגאנגען דארט ויקח צדוק הכהן את קרן השמן מן האוהל וימשך את שלמה ויתקע בשופר ויאמרו כל העם יחי המלך שלמה. so ס'איז געווען א coronation פון שלמה המלך און מ'האט געבלאזן שופר. עס איז נישט די איינציגסטע. שפעטער אין מלכים איז דא א מעשה ביי יואש. יעצט יאי, ערשטנס יאי, עס זעהן ביי יאי, אונז האבן אלע שוין געלערנט די מעשה עיין שם שם, אין די שיעורים פון מלכים און די שיעורים פון מלכים ב', איז עס צו זעהן דארט אז, גיב מיך א second. ויתקי אז וימהרו ויקחו איש בגדו וישימו תחתיו על גרם המעלות ויתקעו בשופר ויאמרו מלך יהוא אז ווען יהוא איז געווארן קעניג, עס איז געווען א אנדערע קעניג יורם, so דאס איז א ער איז א usurper, איז ווען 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 יהוא איז דא האט מען געבלאזן שופר, okay דו האסט מיר זאגן צו די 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 דו זעסט א pattern, סאיז דא יהוא, נאכדעם איז דא יואש, יואש איז געווען דער וואס זיין מאמע עתליה א גרויסע רשענטע, שלעכטע פרוי, זי האט געהארגעט די גאנצע די גאנצע משפחה פון די מלוכה, און יעדעם איינעם געהארגעט, עס איז איבערגעבליבן א קליינע baby, מען האט אים באהאלטן אין די בית המקדש, זיבן יאר שפעטער איז געווען זיבן יאר אלט, איז זיין איז די ווייב פון די כהן גדול, מען האט אים ארויסגענומען ווען ער האט געשלאפן אין די קדשי קדשים, עיין די שיעורים שם שם, איז מען האט אים ארויסגענומען, און וואס האט וואס איז געווען דארט ביי די טקס, וואס האט מען דארט געטון? נו? קענסט guess ן למשל? ווייסט ווי דו האסט גע guess ט? ניין, קיינער פון דאס ווערט נישט דערמאנט ביי מלכיות. איין מינוט, איך וויל דיך quote ן די פסוק, איך האלט דיך שוין אפן צו די page, איך דארף עס דיך נאר טרעפן. אה. איז די מלך איז געווען דארט אין בית המקדש, והשרים והחצוצרות, okay דא איז מיט חצוצרות, וכל עם הארץ שמח ותוקע בחצוצרות. איז דא נאך, ביי אבשלום, ווען אבשלום האט זיך ערקלערט קעניג, איז האט ער געבלאזן שופר. איך מיין אז ווען מען קוקט אין אלע די examples, one by one, דו האסט אבשלום, שלמה המלך, וואס איז versus אדוניהו, יא אדוניהו האט זיך ערקלערט קעניג, שלמה המלך versus אדוניהו, יואש versus זיין מאמע, עתליה, עתליה איז זיין באבע, יהוא, יהוא קעגן יורם, און האסטו דא אז אונז האבן געהאט, מען האט יעצט געלערנט הוריות, איך מיין וועגן דעם האב וועגן דעם האב איך געטראכט דערפון, אין הוריות שטייט אז מען איז נישט מושח א מלך במלך, ווען איז מען מושח א מלך במלך? אויב ס'איז דא א fight, אויב ס'איז דא א fight איז דעמאלטס מען מושח א מלך במלך. so דו זעסט דא אז נישט נאר מ'איז מושח, מ'זעט אז יעדע instance וואס איך האב געטראפן, קען זיין ס'איז דא נאך איינס וואס that slipped דאס, אבער יעדע instance וואס איך האב דא געטראפן וואס מ'בלאזט שופר ביי א coronation איז א coronation וואס איז דא מחלוקת. פשט איז מ'בלאזט נישט סתם אזוי שופר ווייל מ'דארף נישט מאכן קיין מצב. אזוי ווי מ'דארף נישט מושח זיין א מלך דארף מען נישט מאכן קיין גרויסע coronation. ער גייט אריין אין די טאטע'ס בענקל און finish, ער טוט וואס מ'דארף טון. ס'איז נישט דא די גרויסע, ווען ס'איז דא א struggle, ווען מ'דארף ערקלערן, ווען מ'דארף שרייען, די שופר איז בעצם א act פון כמעט נישט war, אבער ס'איז א aggressive, ס'איז נישט נאר א כבוד, ס'איז א aggressive וועג פון מאכן א מלך, מיט א שופר. מלך רעהו, מלך אבשלום, יחי המלך שלמה, ס'איז לאפיקי. אויב אונז וויל מיר אנקוקן תקיעת שופר אויף ראש השנה פון מלכיות, אז אונז זעמיר אונז מ'איז ממליך די אייבערשטער, ס'איז ס'איז נישט אזא וואוילע מלכיות, ס'איז aggressive, ס'איז פשט איז אז ס'איז דא אן אנדערע אדזשענדע דא. ניין איך זאג ס'איז דא א אנדערע ס'איז דא דא אן אדזשענדע, פשט איז אזוי, ס'איז דא א struggle, אה, איז ווייל די אדזשענדע פון די אייבערשטער איז ס'איז נישט יעדער איז happy מיט דעם. ווען אונז זענען ווען אונז represent ן די אייבערשטער אויף דער וועלט, איז ס'איז נישט פשט okay די אייבערשטער fine מלך איך בין מכיר איך זאג מיר מיין סידור די אייבערשטער איז מלך. ס'איז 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 א fight, ס'איז נישט אזוי גרינג, ווייל ס'איז דא א גאנצע אדזשענדע, ס'איז דא א גאנצע אנדערע טיעם וואס זוכט וואס האט נישט קיין שום אינטערעסע אין די אייבערשטער'ס מלוכה. זיי זענען נישט אינטערעסירט אין צדקה, זיי זענען נישט אינטערעסירט אין משפט, זיי זענען נישט אינטערעסירט אין יחוד השם, זיי זענען נישט אינטערעסירט אין די morality און די checks and balances, ס'איז א וועלט פון responsibility, ס'איז א וועלט פון חשבון הנפש, ס'איז א וועלט פון יום הדין. א וועלט ווי די אייבערשטער איז מלך האט repercussions. יעצט איז דא א גאנצע וועלט וואס זוכט דאס נישט בכלל. און ממילא ווען אונז זאגן יחי המלך, איז זאגן אונז עס אין זייער א aggressive וועג, אז יחי המלך לאפוקי אלע אנדערע. און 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 אונז דארף מיר עס, אונז דארף מיר עס אזוי experience ן, אז ס'איז, אז ס'איז דא א געוויסע, ס'איז, ס'איז נישט, יו קענט טעיק איט פאר גרענטעד די fact אז דו לעבסט ווי א פרומע איד. ס'איז דא adversity, און די, אונז וויי, און, און, און אונזער ממליך זיין די אייבערשטער איז, איז אלע שונאים זאלן פלאצן. און איך וויי און איך גיי איין על דעת זה, איך גיי איין על דעת זה ווייל ס'איז דא א struggle פאר די identity פון די וועלט. יא דו ווייסט ווען ס'איז דא גרויסע elections איז אייביג די נושא פון די election איז אז ס'איז דא א struggle פאר די identity פון די country. Right? עס איז נישט סתם א election ווער גייט זיצן אין top פון די בענקל. ווייל ווער זיצט אויף די בענקל וועט זיין נפקא מינה. און די זעלבע זאך איז מיט די וועלט אויך, וועט זיין נפקא מינה צו די אייבערשטער זיצט אויף די בענקל צו איינער אנדערש וואס איז די ערשטע cousin אויף מיין וואס איז די נפקא מינה. די ווארט איז נישט די אייבערשטער די ווארט איז ווייל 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 די אייבערשטער מיינט עפעס, ס'איז נישט א מענטש, ס'איז נישט ס'איז נישט ער אדער א צווייטן, ס'איז אדער ס'איז די אייבערשטער מיט די אייבערשטער'ס אדזשענדע, מיט די אייבערשטער'ס תורה, מיט די אייבערשטער'ס morality, מיט די אייבערשטער'ס צדק און משפט, מיט די אייבערשטער'ס חשבון הנפש וואס ער פאדערט פון יעדע מענטש צו לעבן על פי זה מיט checks and balances. אין א וועלט וואס וואס איז גארנישט, די גאנצע וועלט איז א joke, די גאנצע וועלט איז א איז א איז א איז א איז א איז א flake of dust אין א ריזיגע universe וואס די גאנצע זאך מיינט absolutely גארנישט. דאס איז די היינטיגע אייבישטער versus די וועלט. אמאל די אייבישטער versus די וועלט איז געווען paganism, וואס איז א אנדערע idea. אבער אבער די ווען ווען איך בין ממליך די אייבישטער אויף מיך primarily, יא, ערשט מיך, ווייל דאס איז די איינציגע זאך וואס איך קען טון, איך קען נישט עכט ממליך זיין די אייבישטער אויף אוגאנדא, איך קען ממליך זיין די אייבישטער אויף מיך. So ווען איך בין ממליך די אייבישטער אויף מיך און איך זאג שמע ישראל ה' אלקינו ה' אחד זאג איך עס נישט נאר אין א וועג אז okay איך גיי טון די ריכטיגע זאך. איך זאג אז אפילו איך ווייס אז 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 איך בין conscious פון די fact אז איך בין א סאלדאט אין א ongoing war. ס'איז דא א war פאר די identity פון דער וועלט. וואס איז דער וועלט? איז דאס א וועלט פון געטליכקייט? ס'איז א וועלט וואס מיינט עפעס? ס'האט זיך אנגעהויבן ערשט זה היום תחילת מעשיך זכרון ליום ראשון. ס'איז א וועלט וואס האט זיך אנגעהויבן at a certain point ביי די רצון פון די אייבערשטער און ממילא דארף מען זיך צושטעלן צו זיין רצון און מ'דארף טון די די מ'דארף זיך האנדלען אין א וועג וואס ער האט מכוון געווען ווען ער האט געוואלט די גאנצע enterprise. אדער ס'מיינט גארנישט. און דאס איז די תקיעת שופר, דאס איז די תקיעה לאפוקי, מ'איז מולך א מלך, so אונז האבן געזאגט אז מ'איז מולך א מלך, ווער ווער בין איך, די מלך איז מלך אן מיך אויכעט, ס'איז דא א קאנפליקט דא, און מ'דארף, און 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 ס'איז דא בעצם א fight פאר every soul, ס'איז דא א fight פאר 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 יא, meaning די אנדערע זייט fight אויף יעדע מענטש, און ער וויל די הארץ און מח פון יעדע מענטש אז זיי זאלן אנקוקן די וועלט ווי א גארנישט, און ממילא יעדע מענטש וואס בלאזט שופר declare ט זיין loyalty. דאס זאג איך, אויב דו ביסט, אויב דו זאגסט, אויב אונז גיימיר גיין טיפער, די שופר פון פון די war איז א שופר פון loyalty, משה האט געזאגט נעכטן, אז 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 ס'איז א שופר פון loyalty, דאס מיינט איך declare מיין loyalty פון די team אויף לאפוקי יענץ. פיין. דאס איז די מלכיות במה בשופר. So, לסיכום. איך מיין אז איך האב געדעקט מער ווייניגער וואס איך האב געפלאנט צו זאגן. יעצט, כ'וועל דיר זאגן, נאכדעם וואס איך האב געזאגט די גאנצע שטיקל תורה, איז האט מיך איינער דערמאנט, איך האב געזאגט פאר איינעם, ער האט מיך דערמאנט אז, אז מיין רבי, וואס אלס בחור האב איך זיך געדרייט ביי ר' מאטל זילבער אפאר יאר, און. נישט געווען ביי אים א לאנגע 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 צייט, אבער איך האב געהערט פון אים אסאך תורה, און איך געדענק פאר ראש השנה איז דאס געווען די נושא, נישט דאס, נישט דאס, אבער אויף זיין נוסח, וואס ער האט געזאגט איז, ער פלעגט אייביג זאגן, אז, ער זאגט עס מסתם נאך אלץ, אז ביי אים איז דאס ממש די גאנצע ראש השנה די נקודה, אז ס'איז דא די מלאכים פאר בריאת העולם נעשה אדם בצלמו איז געווען א fight מיט די מלאכים, די מלאכים האבן געזאגט אמת, ער האט געזאגט אל יברא, יא, ס'איז געווען די גאנצע fight. ראש השנה געשעט נאכאמאל די גאנצע struggle יעדע יאר, די יום הדין פון ראש השנה איז צו מענטשהייט איז ווערט אדער מענטשהייט איז נישט ווערט, מה אנוש כי תזכרנו versus די אייבערשטער וואס די אייבערשטער זאגט okay איך האב עס געטון anyway too bad. און so דאס געשעט, יא דאס איז זיין גאנצע מהלך אין ראש השנה איז געבויט אויף דעם. בעומק, meaning אין מיין נוסח איז ווען אמת זאגט, דו כאפסט די position of power וואס אמת קומט יעצט versus אמת 6000 יאר צוריק? יעצט, דעמאלטס איז געווען א theory, ס'איז געווען א שאלה, גייט דער מענטש זיך, איז דאס א גוטע idea אדער ס'איז א שלעכטע idea? so אמת איז געווירא די idea, אונז קען מיר די זאך, אמת, די אייבערשטער איז דא אמת, שלום, און אמת שלום, אמת אל יברא, שלום, געדענק איך נישט וואס האט געזאגט. ניין, אמת, שלום, און צדק, אפשר, יא. אמת, שלום און צדק, איך געדענק נישט. anyway, ניין, עס איז נישט. איז, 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 דעמאלטס האט אמת געזאגט, איך predict די זאך, ס'גייט נישט זיין גוט. יעצט, ער דארף נישט predict ן גארנישט. ער קומט, ער קומט מיט די books, יא. ער האט אלע evidence אין די וועלט. ער זאגט אים אויס, דאס איז געווען, לאמיר מכיר זיין איינמאל פאר אלעמאל ווער איז געווען גערעכט דא. יא, איך מיין ס'איז נישט, ס'איז מיך נישט געשמאק צו זאגן, אבער I told you so, right? so דאס איז לכאורה וואס אמת קומט זאגן. און אמת האט געוואלדיגע proof. so וועגן דעם איז בעומק, ווי ווייט אונז פילן אז ס'איז דא דא א struggle, איז דא באמת, ס'איז דא אין אונזער אייגענע, יעצט דאס שפילט זיך אויס אין הימל כאילו, אבער נישט כאילו, עס שפילט זיך אויס אין א deeper level, אבער ביי אונז שפילט זיך עס אויס ווייל ס'איז דא דער קאנפליקט, בין איך, בין איך געווען ווערד צו, בין איך capable פון אויספירן די agenda וואס מ'האט מיך געזאגט? די די odds זאגן אז נישט. די אמת, די rationalists, די די statistics זאגט אז absolutely נישט. אל יברא. ווען ס'קומט צו ראש השנה דאס מיינט אז וואס איז נוגע די אייבערשטער'ס agenda ביסטו א liability, דו ביסט נישט קיין asset. און ווען יעדע איד בלאזט שופר זאגט ער, זאל פלאצן אלע שונאים, איך בין ממליך די אייבערשטער, שמע ישראל השם אלקינו השם אחד, איך בין דאך א פראבלעמאטישע מענטש, איך ווייס נישט, און די אייבערשטער דו ווייסט ער זעט אויס גאנץ ענדליך צו אברהם אבינו, דו ווייסט די commitment, ער דערמאנט מיך פון זיין אלטן זיידן, און די הנני, די commitment וואס ער האט געמאכט, יעצט פיין, מען קען מאכן עבירות נאכדעם, מען גייט, איך מיין, אוודאי מען וויל נישט, אבער אבער דאס איז נישט די point, די point איז אז מען זאל האבן א moment of truth, ווי אונז אליין שטעלן זיך אוועק ווען מען בלאזט שופר אויף מלכיות, און אונז טראכטן צו זיך שמע ישראל ה' אלקינו ה' אחד ואהבת את ה' אלקיך בכל לבבך ובכל נפשך מאודך. איך דורכן לעבן מיין לעבן, א וועלט פון morality, א לעבן פון morality, א לעבן פון אמת, א לעבן פון תורה, א לעבן וואס וואס מיין גאנצע לעבן איז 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 בין איך conscious אז ס'דא דא א קאנפליקט פון די identity פון די וועלט און איך גיי represent ן די אייבערשטער אפילו עס איז מיר נישט געווען אייביג גרינג און אפילו עס איז מיר נישט אייביג געלונגען איז דאס ועליך יזרח כבוד השם איז וראו כל עמי הארץ כי שם השם נקרא עליך ביסטו געווארן א representative מיט די בלאז שופר און דאס א שופר פון יחי המלך שלמה ס'איז לאפיקי ס'איז ס'איז דא אן עלעמענט אז דו ביסט מכיר אז די אייבערשטער איז מלך בחצוצרות וקול שופר הריע לפני מלך השם אבער ס'איז דא אויך א עלעמענט פון א coronation. און און דאס איז זייער וויכטיג אז יעדער מענטש זאל טאקע זאל זאגן די שופר, און ultimately די vision איז, אונז זעמיר נישט selfish, די vision איז אז ס'ענדיגט זיך נישט נאר ביי אונזער קהילה, ס'ענדיגט זיך נישט נאר ביי אונזער בית מדרש, ערשטנס יעדע איד, יעדע איד זאל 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 צוריק, ס'איז א טראגעדיע דאס אז ס'דא אזויפיל אידן וואס זענען אפגעהאקט פון זייער heritage, וואס זענען אפגעהאקט פון זייער ברית מיט די אייבערשטער, פשט איז אידן וואס פאלן אוועק פון די גאנצע ברית מיט די אייבערשטער, און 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 די גאנצע וועלט, אז אונז וויל מיר זיין אין א וועלט וואו ס'איז תיקון העולם, ווי ס'איז דא א וועלט ווי די אייבערשטער איז כמים לים, מלאה הארץ דעה את ה' כמים לים מכסים, דאס איז די vision פון ראש השנה, יעצט פון מלכיות, אונז גיימיר נישט מאכן קיין סיכום היינט, ווייל אונז האבן שוין יא געהאט א שיעור וואס איז semi סדר, אונז גיימיר דאס נישט jeopardize ן, okay, so אונז האבן גערעדט פון מלכיות, יעצט. אמרו לפני מלכיות, מען הייבט אן מיט מלכיות, ווייל מען הייבט אן מיט מלכיות ווייל די ערשטע זאך איז מען דארף דאס טון און נאכדעם קען מען בעטן פאר גוטע יאר. אזוי ווי ערשט ברענג איך א א חיטים, איך ברענג ערשט תבואה און נאך איך ברענג מיין תבואה און איך געב אוועק מיין תבואה פאר די אייבערשטער זאג איך פאר די אייבערשטער הער מיך אויס איך דארף נישט די תבואה, איך דארף איין זאך איך דארף נאר דיך, right? ווען איך געב מיין תבואה פאר די אייבערשטער זאג איך נעם מיין תבואה, און די אייבערשטער זאגט אויב דיין relationship מיט דיין תבואה איז דאס איז דעמאלטס זאל איך דיך געבן תבואה, איינער וואס האט נישט קיין פראבלעם מיך צו געבן איז דעמאלטס זאל איך דיך געבן, זאל זיין זאלסטו האבן. און די זעלבע זאך איז א מענטש וואס געבט זיך אוועק פאר די אייבערשטער, ער געבט אוועק זיין anything פאר די אייבערשטער, איז די אייבערשטער זאגט okay, אויב דו געבסט אלץ אוועק זאלסטו טאקע האבן. און זאל מען זוכה זיין אז דורך די מלכיות זאל מען זוכה זיין אז מען טאקע האבן א גוטע יאר. און מ'זאל קענען באמת באמת represent ן די אייבערשטער און די אייבערשטער'ס שכינה זאל רוען ביי אונז, ביי אונז אין הארץ, סיי אין די הארץ און סיי אין אונזערע אגענדע, יא, דארט די אייבערשטער זאל די אייבערשטער אויכעט רוען, און דורך דעם איז והלכו גוים לאורך, און און עס וועט זיין כמלכות שחיה לעולמים תמלוך בכבוד.